C'était pour remercier les gradés et leur dire que cette subtile et magnifique sonnerie était une gentille alarme déclenchée par les lycéens, qui les remercie d'ailleurs pour les 3 minutes 45 réalisées à l'appel. Nous allons tout de suite interroger monsieur Toureille et monsieur Picard. Qu'en pensez-vous? Personnellement, je trouve ça magnifique de leur part. Ils sont très gentils, très généreux. Et je pense qu'on peut vraiment les remercier et leur dire que de refaire ça une prochaine fois. Voilà. Nous les apprécions pour ça. Nous les aimons. Monsieur Picard, Je n'ai rien à rajouter à ce qu'a dit monsieur Toureille. C'est magnifique. merci Gradés, beaucoup. Merci au gradé, merci. Merci beaucoup, Ouais, monsieur merci. Picard. Surtout à Moreau. C'était un rendez-vous fait par Maïté pour vous, en direct du Queneux.